and of course no bawa basijire so amnongeza yerwa kashatu ntwa tureba hanshongeza rukwata aha social life yitu amagara gaitu nkabantu okuturukutura amaka gaitu relationships na nebindi. Yes, then tuba twine papura z'amakuru nazo nzaziri aha twino buhabuzi bwo mushaho na nebindi byona tuba twine twasa kwegwa muzeye sinsi nasha yamuheraho okongera kuto mood yizoba ukagenda ukarukora otebekine. Bait think kubasa gumiza muntagambira haba Stanbic Bank abatuhiro muganda bwo kubasa kutambura cyo program ya sisimuka barukutamwe sente abindi baketa ka sente, but this is money. Abarukutamwe sente kurugasha mu mpaka shayishatu bakweta iwe sebo na nyabo ngoza hitajiri yabere kuri hihi nebija kwakira n'umutima murunji kandi base kwigura nabo account then nabwo mwaka gwe 2026 n'ijara yiyongereho base gumza muno tunguka na aba Stanbic Bank ninjira kwijutya ngwaza kuzayimiro rwo kubanza urkwenda kwigura jeda n'indanga muntu yawo takafayo obaneri expired wanetari expired. What matters is having the other name basa okugenda oyigure n'aba Stanbic Bank. Chobutunji charity nogoma zina ogundo murundi owaiza kutwegitaho kandi nyine Jemima ayebare tambura hamwe mpaka shaha ishatu. Alright, wawadza ngo program ya sisimuka ntuba twina makuru kana mazima amakuru twine minji akashesha kantwenda turebe ahachikwatine na resi yobwa speaker on parliament izoberi ya nyuma bazo turebereho president wechibena cha DP honorable Bahati Norbert Mao recently hamaze kusinga ogwa member of parliament kandi tureba hajerizo ya meeting abechibina cha DP hamwe n'abanyamakuru yabanjura okwanyine kitekateko cyo kwesimba ahabwa speaker azati binji bene berabamu abantamwe mbe mutarishuwa bitati naye leta naye yanjura neza kwa ninye simba ahabwa speaker agambire bintu binji nango yagamba hari kujambu ba speaker babe bari binji bito mba speaker bakoreba ngo bundu bakakora ikintu cy'amani kandi barakakurugaho agambira hamugenzi Jacob Olanya najya ngubwanyuma yobwa ya Jacob Olanya kurugo mu magara genseji parliament kija yageraho speaker wayesinenka accidental speaker bukaba kakaba mutekaho bito nagira ngo Bahati abanyaganda kushyira munonga bukaka karuru kabandi katerwa ba parliament yajya ngo takwetaga campaigning munonga ninga abantu ba campaign injire nareba ngo no right candidate kandi byakozire bukwatine na politics nibyegambira mbona inda bamushagice kandi yabaseko ba speaker oyishike naza kubana yegita ha Anita Amongo bo Bahati nwe owechibina cha NRM owucha basize kuhereza ka flag ningashi kwendosinga benwe ya yesimba nabinji bari muntu beyongera aha resejo kati wanze twara makuru agaden tukagambe hombuyijwi. Olero president w'ekina cha Democratic Party Lange Mbako Mlonde Walalo Pechi Norbert Mao alangiridde mbutongole nga bagenda kuvuganya kuba speaker wa parliament omulonde gwe 12 nga bino byonna biwulidde bannamawulire mulukungano lwatuziza ku ofisi ku luguudo lwa Balintuma mu Kampala. Olwaleero njagala kulangirira mu butongole tingenda kuvuganya ku kifo ky'obwa speaker mu parliament eye 12. Mbawa ategeeza nti bwayingira olutabalo luno siwakwesa maanyi ng'omulamu wagwe ugenda okumuweesa obuwanguzi oguyitibwa balance voice parliament needs ekivunula nti eddoboozi etalimu kyekubiira lye lyetaagibwa mu palamenti. Omulamwa gwa kubalansinga ekyombo kya Uganda balancing the boat era ogwo gwe mulamwa ogubadde gulinda asobola okukulembera nzuuno nvuddeyo okulembera omulamu ogwo. Wanayongedde okutegeeza nga bwe yawandiikidde dda pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Tiwabula Museveni ng'amujjukiza bye bateesako mu nsisinkano gye baalimu. Maze okuwandiikira pulezidenti w'eggwanga nga mujjukiza ku bintu ebiri mu ndagaano yaffe ey'enkolagana wakati wa NRM ne DP
Mbawo asunye ku bimu ku byatadde mu bbaluwa gye yawandiikidde President Museveni omuli ekyokuba nti omuntu anavuganya ku bwa sipiika balina kusooka kumukkaanyaako okumalawo katemba agenda mu maaso mu Paalamenti. Kati mu baluwa gye mpandiikire Pulezidenti w'eggwanga ntaddemu ekiteeso ekigamba nti n'ensonga y'okulonda sipiika ebeeremu ku nsonga ze tusobola okukaanyaako. Mbawo era akikkaatiriza nga bw'agenda okuwandiikira abaka ba Paalamenti bonna ebbaluwa basobole okumulonda obulungi mu kalulu kubanga obusobozi abulina era asobole okukubiriza obulungi Paalamenti y'eggwanga. Ngenda kuwandiikira wiiki eno buli mubaka agenda okutuula mu Paalamenti ey'e12. Ategeeza nga bagenda okukola ekisoboka okulaba nga Paalamenti ebeera wamu n'okukomya katemba agenda mu maaso n'okweyolekera mu Paalamenti naddala ey'omulundi ogw'11. Tulina okukyusa Paalamenti engeri gy'ekolamu. Ezo ze nsonga ezindeese. Sina lutalo na muntu yenna. Sipiika aliko, muwe ekitiibwa kye era mukwano gwange. Anyambye nnyo ng'omuntu, naye tulina okubalansinga eryato lya Uganda. Ekyokubiri, tulina okulaba nga tuzaawo ekitiibwa kya Paalamenti. Mbawo asonze ku bintu ebyenjawulo ebirabisa Paalamenti ya Uganda ng'eyafuuka ey'abannakatemba n'ategeeza nti Paalamenti kifo kya kitiibwa era ekitasaanye kuzannyiramu nga bwe guli mu kiseera kino. Engeri gye tuteesa mu Paalamenti ebeere engeri y'abantu abakulu. Paalamenti eveemu katemba, eveemu obukuusa n'obukumpanya. Paalamenti ebeere nga eriwo ku lw'Abannayuganda. Ate n'ekitiibwa kya Paalamenti kiddewo. Ayongedde okukittaanya nti okuva yalondebwa okubeera omubaka wa Lalopeche ababaka bangi bazze nga bamutuukirira nga bamusaba yeesimbewo era ng'ategeeza nti waliwo ne bazze nga bamusaba koleyo obutambi kyokka n'agamba kino si wakukikola kubanga amateeka tegamukkiriza. Bangi bansabye bakole vidiyo nyini mbu bampaane nze ebimpaana bingi naye si vidiyo. Sijja kukola zi vidiyo ezo kubanga tekikkirizibwa mu mateeka ga Paalamenti. Sijja kujja kuvuganya na muntu yenna. Buli omu atakule awamusiiwa awatali kuswala. Nomubaka akiikirira Ringa South County mu disitulikiti y'Eyumbe Leon York Odria naye alangiridde okwesimbawo ku kifo ky'obwa sipiika. This is Leon Odria of the 12th Parliament, and here we are not going to speak in parables. I am here to officially declare my candidature as a candidate for the elective position of the Speaker of the 12th Parliament of Uganda. Omubaka Leon alambuludde ensonga ezimuwaliza okuvaayo okuvuganya ku ntebe y'obwa sipiika omuli okusaba enkola egoberera amateeka agafuga Paalamenti, okulwanyisa obuli bw'enguzi mu Paalamenti, obwenkanya ko n'okulondoola enkola ez'obukiiko bwa Paalamenti. The norm that they want to impose on us for facing the Speaker and the Deputy Speaker is not going to work. The battle is on. None of those colleagues are my enemies. Anita Among is not my enemy. She's my friend. Tayebwa, I've known him for more than 30 years. But when it comes to principle, we can disagree on principle. Me, I'm going to campaign without a coin. Those who believe in the truth, they will give me the vote. Leon Odria awezezza omuwendo gw'abantu 5 kati abakalangira okuvuganya ku ntebe y'obwa sipiika okuli sipiika aliko Anita Among Magogo, Minisita Norbert Mao, Minisita Persis Namuganza ne Lydia Wanyoto omubaka omukyalo omulondo wa Mbale City. Olunaku olwaleero Alright, ebyo nibyo bikwatine n'abo abokwenda kwesimba aha bwa sipiika
bwa parliament kubera baremerere bari yangiye jira rwanjura hamwe batwengaging bate chindi nyendo chenge kugira ngo buri mwana ari munahise bagwa speaker naenda be speaker harabo ko aba strategic on politics amanyatinatero tubarebera amanyatinatero nibaza kunyita base kunegotiatinga nabo ninga bagira hibandabya turebena na kitari neco kugira ngo tuyakwetega nebyo kwetega bya politics abo katurebera bayo barya mano mbo opposition obwa hati babahire ko gwaba RDC n'aba ministers sa mwene babane betega so mbona abanyarwanda tutakaza pressure ya man that you show the capacity atwana basakuzabwa speaker ukatega na 7 then you can do well in other position bitu ntubendeza obusinguzi mwena but rahanga ona yatori no wakumanga wakwena ngo abenwe yabaho wirobo so mwena ntubendeze birungi no but mawo we love you Anita Mong we love you I hear passes na muganza I hear mwena wanyoto right but yomwe ruhanga amuherezo umugisha kugire ahiwaretwa. All right, shum tukumza misha na program ya sisimuka of course aho misha kire kachakatari kahare ntuza kuba twine Gideon Senyomo izobere yanyomwe bazo tubentureba ahakisibo cy'abanywani bitu abedine y'obusiramu obwa hati ntwenda tugarike koko hine Reverend wara batayire naza kuba natugambira ahashonga ekwati n'ekisibo ntumani nitwe ba Catholics turimo tugendo misho na netsibo ntwenda turebe twice yankahi ebitusheme kubantu manya ebitebukwatine no kusasirana okweyiha heciniga okuherezana n'abantu bunda batakwebaso kagire cyo wabahereza naco ntureba ngo nekintu kirungi omutsibe cyo so nibyo turabe tugambaho ebebero 30 ebero 40 ntwenda turebe okutwa kubasa kwecureza ombwiro obugumire still but turiyo mu bwire obwekisibo ebyo natuza kubantu bugambaho eshaha stari zahare tutegerize Gideon Senyomo abe natwegitaho nagomazima kandi niwe takashita mu kareba konka niwe habe ekisibo cyame hatazira wakutemputinga no maye siku yabaryo mwihamba ebiro 24 byamazireyo stane ekamwoha okoyibwa stane yamwese baho etimwe nukoro ryo mwana warahanga hindura mabaraga gabe byo kurya ubone cyo kurya amanyabiha woryo mwana warahanga ngwinamo ndamye konko mwana warahanga yaguma aremira hanshonga kandi yashyikiriza ebiro 20 aryo mwihamba atari kurya atari kunywa mpaka huyashikire aha kutwarwa mu mbuga zo kucwerwa imishango na nebindi kandi akahendera ayisirwe abambirwa hamusharaba akafa akazoka konga nchimanyisa ngu niwe nabasakugire chiwayega omumbera niyo nkeji okubona abona twe kufa by the way okubona abona twe kufa you can reach a time oshange ngu niwe wabanko omombazo kire nko kuyesu yazokire bajengo sister Charity tukantumangu nikahwama konka mbwenu embera atinkwe nangwe tuchizamani twena tuze omukisibo tuchishikirize omiringo yone turukubasa bait Gideon Senyomo nutkwakira nomuhereza arahanga ahashaheji okongera kuhatira ekitwakweta calendar season ninga shakire kekisibo twakwakira Gideon Wemnonga Charity chautunji na Jemima good morning omuli bwa TV West ekindebere kisibe eki Charity ukarabayo washomeye bidini Jemima nawe yagamba kwegaruka mu kindi hati nabura kache kuza UBI nawe akashoma obushomesa takusibize eshongani yejo Lent period na mnonga mbikiriza abakaturiki n'abakristayo then umbasiramu netsibo Jemima bindi yabigamba ebiro 30 n'ebiro 40 akasheshekerizo wakati West wacherankai twachera nyakayo jaburisa twine omulisa Venerable Reverend Herbert nyenda tumwakire atugambi abinje tushobora nko kwagamba Charity okuhatira wagamba kigambo okuhatira tungume omulent period eji omukristayo oshime kuba nokora ki na mnonga ombwire nkobo omulisa omutasimu yebale mnonga mukama simwe Senyomo Gideon abakashisha akakarungi akitwatunga okuza ahambeho za TV West empikahona sima mukama ahabwa
ahabwanyu na program ya Lent eyimutiremu kugira ngo abantu bongere kumanya obukuru bwa Lent. Abakristayo bamanye ahabwenshi tukuzo mu kisibo, abakristo tumanye ahabwenshi tukuzo mu kisibo, nanguna n'abasilamu na nabandi abenkirize zindi. Mbwe no mujakasheshe nashemererwa ahabukuba watwerezo mugisha amazina ndi Reverend Herbert Byona Nebye omulisa ahabwa St Stephen Nyakayojo eri kushangwa omudinare omubureberezi bwito bwankore. Sima mukama ahabukuba tutandikire tukatandika ekisibeki na Ash Wednesday okwesha abiju okwabanyankore bakukigamba. So period eje ya Lent nyenda kumanyisa abantu bona ngo ni period etali just yokusiba ebyo kuriya. Okusiba ebyo kuriya kushanga omuntu nasibako konka tayine makuru go kusibako. Tayine kigendererwa cyo kusiba. So period eje ya Lent nyowe omukuteka teko kwanje na nokwe kigambo charanga kiri kugira period eje neyo kweteka tekaho. A period of reflection. Okweteka tekaho nko mukristayo. Oketeka tekaho nko muntu warahanga. Yaba oryo muhanda murungi nari otagurumu. Okweteka tekaho munonga noburzare bwawe narahanga. Okumanyaka kwateka onarahanga ni kashachi ombirebi 80. Oyine okota kugendaje. Mweno bwota kugendaje narahanga ncimanyisa ngo okongera hakweteka tekaho oyine kuba no garukira mukama. A point of returning to the Lord. Okugarukira mukama ombiro 80. Okumanya ngo okubaho kwawe harimo mistakes turi gukora. Harimo enshobezi turi gukora twaba tujyo munsi. Mbweno mu period eje no kugira kundabe na hine kinakoze mukamungirire imbabazi in this period. So it's a period of reflection, a period of repentance, a period of returning to the Lord. Okugarukira mukama kandi nabwo na Bible ni kweri kutugambira Yoweri ishura yo kubanza ne ya kabiri natugambira ati mwije mugarukire mukama niwe yabahuteize kandi ni wari batambira. So obwiro obu nobwire bwo garukira mukama kandi erizoba orwa kabiri nabwe twine theme tukugenderaho okusherura mukama, seeking the Lord. Inkizo bankeri okuzomuka yawe naro kazomu kanisa okajo ninyenda kusiba nisherura mukama. Bible ne kigamba hoje ko kushoma Isaya ishura ya 5:5 nangu watandikira mushorongo go kubanza nagira ati imwe mwe nabiniriho mwija hamezi kandi oteine mpiha aijagure ariye. Then amushorongo gwa mukaga nagira ngo musherure mukama nacuboneka mumutakira kiri hihi omubi alecho muhandagwe nota ikiriri aleche biteka tekobye agarucha hari mukama. So this period eje yo kusiba nkoko nana kigambiri no kugarukira mukama. Echa kabiri tukamusherura obunu bwo bwire bwo kusherura mukama kugira ngo mukama kuru kumutakira nahurira mweno bwire nko no kutakira mukama okamugambire byawe okamugambire biri kusasa okamugambire biri kukuremerera okamugambire byo tari kubasa abo kuba bari kubibasa mweno bwire obu no kugira ngo omuntu wena yaba no mukristayo yaba no munyakaturiki tusherure mukama nakiboneka. Ekiri kumanza ngo araho bwire oburu kwija kwika okashanga tine opportunity yo kumushera. So mbwenu tukoreso bwire nkobu bwebero 80 okumushera. Echa kandi tumutakire tumugambire ebikutwataho norebe birebi twine bintu binje biri kutwata amagara gaitu twine biri kwata mu makagaitu ushanga nk'abantu nibangana ushanga nk'abantu tibari kwendezana arabe mbere ningambira ngo umuntu hati nayango umuntu ngo ahora n'injoka yayemerera umunda. So mwe no ushanga ngo abantu turyo mu ruwango turyo mu kwangana kongo mu period eje ya Lent ni period yo kwetesa tukagarukira mukama omubi akarecho muhandago otahikiriye akashiriro kwikira haza rahanga twamushirira naija hagati yitu haza tusasira kandi turiza yina rahanga mwene ntero muranga aha abantu bona abari kureba TV West kandi abari kuhurikiriza kugira ngo period eje etatusiga nko kutubire turi hagire cyahinduka amagara gite hagire cyahinduka mu makagite twabandishera rahanga haza rahanga heza kwija wamushirira we nakumuriza wabo tine mana kuhamani wabo tine busingi akubusingi
kandi wabo shobirwe no burahanga ko kutahamu akushoborore so nabwo echo ni intero muranga ngo abantu twene omu period age tusherure mukama twete ise kandi tumugarukire ekindi no kugira ngo omu period age noreba abantu obundi hariho bwo kushanga rahanga yagamba niwe hata ko ari kugamba niwe agire ki yakoreka kandi agire ki yagambira ngo ukore mwene mu period age still ni period yo kugira ngo what can I do to those abatine nkokubari hari abantu abashobirwe hari abantu abatine nkokubari mwenu nenshoberwa hari abantu abaruhire mwenu baruhire enseka barusya bayetamwa mwenu what can we do to them mwenu period age nayo yo kugira ngo tukwatiranereho tugira bitu akwatiraho tugira bitu abutu akwataha mukono tugira bitu uwara nko muntu nkabana tahine nkaka school fees ogiro ko wamhoera hari abatine byo kuri ogiro ko wabahwera hari abatine byo kujara nkempunji namuntsima rahanga bwo burebezi bwankore bukakwatanishanishe bareberezi wa wekanisa ya Uganda bakwatira hempunji mwenu nitwe nk'abakristayo no muri mugwe kugira ngo mu period age tugira abantu abitu wawera kandi they are within our midst oshanga umuntu noteke byo kurya konka ebindo byata hari hayararako so mbwenu a period age nayo nabwe still no kugira ngo at least rahanga gambe neitwe agira umuntu uyatoreka nagira agire ki yatoreka tukikore nk'abakristayo n'abakristo twekwate tugira bitwahwere ekinde cyamuhero nani ngenda kumanyisa abantu namunonga abanyakayojo omuburiso bwa nyakayojo kugira ngo mbwire nkubu nabwe teka munonga hamurumo gwa rahanga twine programs nyingi ezo turiyo ntukora ahaburisa twenda kusima mukama ahabwe byakozirwe twenda kusima mukama ahabwe biliyoni bikorwa twineyo nka okombeka garage na nekiyungu cyo murisa ebyo biliyoni biza kuba already tukabitandika mu meza abiri byahwire twine kombeka offices zo burisa twenda kombeka aho kweshemereza aho murembe mwene kugira ngo abakristayo babizira kanisa batakaburabura kandi twagira offices nungi oburisa bwitu bukongera kuba oburiso burumodo omuburebereze bwito bwankore yebara munonga semye mu Gideon omwe achieve wose na munonga asa kutegita hejesha nyino murisa Harvard ebintu yabigamba wagamba kwateraho aze nshongeje kwajigambaho na nyata na terametisha na nyata na chito wanje oine neighbor wawe chalte oine neighbor wawe ko mukikari jemimo oine neighbor wawe mukikari iwo kusiba oine byo kuri mu fridge wetayine wasibe byo kurebya byo mu fridge omwijo warya we neighbor wawe wamukorota umutari kwenda kutukwata wagamba nshonge kukwatiraho nabasa kwikirata ya yebare mnonga senyo mu Gideon offices zitu zigwira haburisa wabo inecho ine urukwenda kugira wahwera twina abantu binjomu twina abantu abakuzire abatakine mani go kwikana kanisa narakerizia bariyoko bakakora bara bakura mwenu nibetengo buyambe no shangaro hariho nabo notayira nko muntu oreba tine cyo kurya oreba tine nangwa nakajwaro najwaro umwenda gumwe so mwenu office zitu zo burisa zigwire nitubeta kugira ngo wabo inecho yini yaba no mwendo gotakijwara yaba nangwa nagwa baguru musya kiri kumanisa ngo hereze yo gotakijwara no basa kuzo muduka ogure mu mwenda musya konkogiro waguhereza no basa kuzo muduka oye mwaka shauka sukari ogiro wakahereza hari abantu abataheruka kunywa ka sukari senyo mu Gideon hari abantu abataheruka na mate bari yaho kandi bagetenga konka tibino kuba kwasagatunga mwenu buri muntu wena oyine cyayine office zo burisa zigwi abakristayo mwena abasilamu abanyakaturiki twatanisa hamwe nangu nabedine zindi zone mwije tugiro kutwahwera batahibeita omu period age hagire action eyi wakola hagire kinte cyembabaze ki wakola to be compassionate to our fellow Christians fellow Ugandans to be compassionate taka mwenu tutunguke hamwe tukorere hamwe kandi nangwa na theme yoburebereze bwito bwankore eri kurwo mu BFS shura ya kabiri omushorongo gwe 10 kwisagwe 15 hakaraga mwe bugambo bikuru bishaka ngo okuhamira mu Kristo ahabwo bumwe okwatanisa kandi hamwe n'obusingi hati koko boyi n'obusingi na mutahi wawe noba no mwendeza kubaji koko boyi n'obusingi na mutahi wawe tokamureka akabura so okugira obusingi kandi tukakwatanisa tukahwera abo abari kwetenga obwezi
muri zitokeze namba yitesima kwa no ma TV wese nembi kahona inabari yoko bari no baturebe bazabungereza zankai konka yakwatwaho akashauka ko muceri kashukari nenda kori za simu muheze namba yesimu yebale mnonga enamba yanje yesimu ni 0 mushanju 82 28 shatuneina kaga ni 5 0 mushanju 82 28 shatuneina kaga ni 5 ejo niyo namba yanje yesimu wabo yinecho yine you want to help somebody, you want to express that compassionate heart to somebody, just you can call or you can send a message. We can get in touch, unite and support our fellow Christians. Ukusheme namba 0 mushanju 82 28 shatuneina kaga ni 5 wakutushabira tereze shara na mnonga stanchiraho namuga batatunga shara kasheshe. Okay, katushabe mukama rahanga tateitwe rahango mwana rahango muyorkwera twakusima twakwebaza ahabwizoberi eri watwereza tukusima abwembabaza mukama n'uburungi bwawe oruhanga buzima kandi toshorora mu bantu oruhanga urukutukunda twe nanko kuturi kandi mukama oruhanga urukutufaho nambuni twakusima abwakasheshaka wabaneitwe obuto abaturyo mu TV West aha nebitu abantu tugambaho ebikwaterene n'ekisibo ekyeturumu ekisibe kiri kuturetera twayikana hehi narahanga ekisibe kiri kuturetera twayetekatekaho ekisibe kiri kuturetera twasherura mukama ekisibe kiri kuturetera twahwerahwerana kandi tukatekanaho na mnonga hari aba batarukwebatsa tukusima mukama rahanga habwo kutereza omugisha gwa TV West kandi na timu eri kukoraho mbene hango bushoborozi bwo nabantu bona babahurikize abantu bona bahurira ibigambe ebi ebyo kwegesa kandi n'ekigambo cyarahanga no kongera kwetegereza amakuru g'ekisibo tikusibe byo kurya cyonka kureka no kugira ebintu bitwakora nk'abantu haza bikaturetera twira hihi narahanga mbene mukama ijo bene itwe nabantu bona bahurikize abaryo mu Uganda n'abarya heru na nabo bundi abarukuratira mu kutoga umunonga bakaza haba program yona mukama dango bushoborozi bwona buryomwe ekyetengo cye no kimanya buryomwe no mukunda kandi mukama mutayayire abine abatine mani obahereza mani abashobirwe bashobororere abatine masiko obahereza masiko omu period ya rent kandi mukama wito murungi oyongere kutwereza obusinge nembabazi kandi no burungi bwawe bugumene burebeka ahamisho gate nambo ayi mukama tweshengereza ngo izoberi otwereza omugisha nambo no businge bwarahanga oburengero kwetegereza ko muntu wena burinde mitima yanyu no bwenje bwanyu mugumene manyaranga n'umukunda no mwana wese Kristo mukama wetu kandi umushagwaranga tateitwe omwana kandi amwe no muyorkwera gube nimwe mwena abatureba n'abaturikize umushagwaranga guza TV West nangwa n'empuriza nezinde zitwine kandi umushogo gutatergaho gumene itwe okuruga hati no kwisebero byona amina shate ebigano byebyo gira ekiwahindura ncyo natwara nko muntu nanye kunarga naza kujya kinahindura abakire tukunda tuganire twagaruka mu studio Jemmy Mana cyacu bakomeza na program ya Simuka nasikandise nyumu Gideon aho muri Mbarara. Amina wabare mnonga Gideon senyomo simahana no muhereza warahanga habwe sharejo yatwereza ndo mugishantu gwacira reka gututambuze rizoba hamwe nebiro byona. Amina kandi twahuriraje ahabwe bwambe byo bitu naza kubuza twukashati nyowe nijana amanyanta unakatine cyo kurya nakatine cyo kujwara ukamwe no kutwareba habaho centers zimwe na zimwe ezibara kutaho abantu bakacondoza bakamanya otine cyo kujwara inumuraro mbi then hata bakakunganya umbanta bintu mwoyo wo kubasa kutwera abantu aba nahurira cyankoraje boko amwe mbaba ariyo tutakubamanye ibintu byine ngaho kubitatakwamanye so kumukora mutiyo nkabebembezi omaramizo rwe numero byembera na neitwe abamba basa kuburwo mugisha gwenshonga yo butamanyo kuturababone hatwenero mugisha tugutungire abo kujya ngo mwatwebembera umuringo nkogo kandi cyashikirira edakika 82 ezariko mushayite kubanza turi omwizoba irye 2025 okwezi okwa kabiri twegiteho
aha social media platforms zitu aharamu ya TV West Nehinda ejo Facebook zaha X mbatweta @tvwestug Instagram the same then tunanaha YouTube ka TV West Nehinda twaza kumra basebo nabanyabo ugarukansa kwa twine mpapura zitsa makuru betungumize mutwakire nerishwa runji injiri cyo butunji charity hamwe na Jemima Ayebare katumure nitugaruka Nehinda otaferwa mama niko kusema kuba nagira umisuka naza kuza kwetonda na buri kimwe cyono kureka nkakire yasukubana yiwa kandi cyitwe kikuka kandi zikaba kuba narebo mwana we nana izuka umusayibu yagira imiso gukurikana asesha abukurika nk'umwana we yagira imiso gukurikana kora kina akora utakakebwa kandi zukumnyaro wanje mara kujanti activist Nehinda buri saha emone cyeka zo mu abazi bagira imiso kandi tandika kuri jimonoka izuka kandi izuka ngono za kuba ni VJ Rama until when can you hide the truth izuka kandi ni VJ Rama the fantastic mafra story kwantu makani mbera buri cyano kwa ukozere bati ekibi ubukora polisi nugira imiso nukaga nonjya koreka unotina munyana wanje ningamanti ekitunjwe cyoka akotone kwano kafera baketa emazaz guilty like how these people have helped you goma activist Nehinda emazaz guilty Nehinda ho bari wachirinitwe on program ya simuka tuchirimu tujendo misho kandi akantu ko kire act kubantureba ebija omumpapura zamakuru twino rupapura New Vision hamwe na rupapura Orabukede tareba New Vision yakasheshaka na tureba government ya max 57 billion for election exercise ahano iturabe ntutero bururu bwaba LC1 LC2 and of course nabajantu za kubutera omukwezi okwakasha turebe bukiraho aha page ya mukaga Museveni meets high command izobere ya nyuma bazontere babire ya meetingire bantabo kurgo ministry ya defense hamwe na veteran affairs debe bagambire amahagari aha kibekiriye kintu embozi yamani 5 declare interest in speaker race page ya mshanju twabatwabugambire obwa hati batano no bayerekere itekateko cyo kwesimba ahabwa speaker wa parliament education material takafera kureba eba kuletera omurupapuro New Vision kuchira mnonga iwe owa O level government injects 914 billion in Kenya oil pipeline shares page yikumi babireta Uganda gets first bunch of HIV prevention drug page yikumi nishatu aga namakuru marunji munonga infrastructure NRM erimunejeza ho kombeka amakagayo babukoretera ombujire nigaza ko bagana mahanga bakanide budget neingana bilioni 89 ibakuretera hebishani okuba kutekateka ngo nibiza kuba nibisha ministry issues deadline for studies upgrade Nawaja graduates tasked with utilizing knowledge to make Africa better. Watakaza campus Nengasha University okashoma ebitabo kavika n'obwenjo kavika nabajangu na echosho mere nchibasa kugira ekichahindra omwanya ogori kuturamu eba government okore munayitebe kansaka ruka LC1 hamwe na LC2 okwezo kurukwija babu kuretera court nshimanya J izoberi ya nyumwe bazo BSJ
hamwe na Obedo Rutare barebecireho mu court kandi of course umushango gwabo bago adjaninga ningashi bagongezayo no bazagaruka barebe ko mu court ebiro 12 ibyo kwa kashatu bitu binji ebireho byetonjire omuri papara ora New Vision. Semogerere decries despair among youth, calls for national healing. Oguna Archbishop Semogerere arugamba hashonga za zeminyeto. Of course, budura kashatu omuri papara New Vision otakafera kwetunja katoto magazine kabusha baramuno bagamba ba kids ninga shabana abaryo mu sports no kuba baramuno bakora ndeba ba champions ba Chelsea baba leta bitari na materials nyamwinji okushedinga puzzles stories eza kubasa kuyamba umwana wawe kucha mnonga ba classes bundi nka primary no ba creating na content eliyo mukatabaka. Of course mwarimu ntureba abana antumanyati niyo kaluchira meizire hari hamashomero bwa hatagine za famu agana munige gisabano buhinji no burisa kutanchiro mu primary baramuno bakuja ahabwachi oshomero kuleto mwana wawe harvest money expo omwana kamanya kurugamya kamito at sente ziryo mu buhinji no burisa byetunjire oshome ebirukira aho twaza mu sports and tureba Stanbic Uganda Cup bajireta rugby premiership yabachara obeno manyangweruho nayo bajireta Chebeti advocates for partnerships ebikwatira National Council of Sports bitunu bajanguna na sports bajonjere makasente mazima budget erije ebinte byemzano bajira kubayongera makasente ebikwatine nemotoka zempaka babireta season erije no bajangu nchiza kuba nchi chiri massive munonga ashirije ku mibiri zonka noza kuba no retunjira omaduka gona getoririanga supermarkets petrol stations iwahoraze iyaye ku mibiri bakwezo rupapara Run New Vision katurebe bijo mu papara orabukede mwe baro kuba mukiroho program ekiriya sisimka turiyo nturebe bija mu papara orwabukede orurimi no Uganda bajangu Donald Trump wa America asomuyaga wa Mexico ensasage ebutukide gwanga lyonna amakuru ngaga ngo gari ya front page yo papara orwabukede ebine bikugendo misho mu mahanga agaragara na gaitu kanda gututura nago mu nsomo so bishomo birebe bisha kwa no tungaje then ahandi bajanti adumira police mu Kampala omujja alaze watandikira batire yo mutya kanda rumuna yereka okwerije kuba navuganya ningashina tware ikintu cye ekiba mukwasize ahandi nabajanto okulonda LC1 government efulumizo obuhumbi 5 tumayisangu okuronda ba chairpersons ahabwa LC1 eshana nokugendo meisho abo kube sente zine kwa installation ngejo meisho zashwire biriya then kinda kitakwendo fero no kumanya ngo papuro rwa bukederumu akakonji akakukiriza okufuna etulya iddi kwegamba bukede ngo rupapura rwewadde okulaba nti osobola okuba omukwabo abasobola okuwangula ekitereke kya iddi oba etulya iddi ndamba jantuno yijuza kakonji okasharamu okatwara office zitu ezikuri hihi ningashoka hereze agent witu then nabwanyuma noshaka wayetaba omukazanaka immediately court iragide taso okusasura gwe basa kudagara mu buchamu ya nabasa kushanga bakuta ahambazi utarwireka koko kasirimu nebinde byakwasa kwani bikwatira hwaho okulonda basente bebyalo kusubirwa mwezi ogujja nindeba minister Rafael Magezi minister ahabwa government zebitundu no bari munashobora enshogezo twale mu URA abana bari kushoreza imishoro abantu bajante soroza musoro ku sente zebibina byabantu abatereka okwekulakulanya atumba kurumbita bo boxi twetungure bacara twetungure
naho mbaturumba batuyaho mushoro. We want to know. Answers are in here. Tinakubeni nyenda ogumoko tachimanyire. Ahandi mbajanti kote wadden sare musango gwa Dr. Kano Besigye azoni nzireba hwaha. Ahandi mbajanti esitano ebyobufuzi ababaka ba parliament abana abolweza ebyayambye okukonnora agafo ku murundi gwabo gusooka byona biryomo ngambe kihandeke kiha munyikirize mubyayenda njenderere okhendera hamwe kwatena n'ekisibo nabyo tinkwendo bireke ahandi harvest money emikisa jo kola sente musono musomo w'ebyobulimi n'obulunzi koloro nabyo nindaba bitamuomo ahasigara nja kuntereza nkutombye mizano naho mpendere tukoye jogo. This is Villa Nterize Bur no Busungu egamba tukoye jogo kuruno bagenda bakolako ngabwe chetagisa Handgal Neville alabudda ba Manchester United ku Carrick twagala tegera tiche yatulabudde cause I'm a fan to Manchester United and Carrick since he came as a coach to Manchester United it is doing better. So which warning is he like sending to us? What paprano rwabukede, and this is how it looks like. Rulabika bweruti shirinji rukumizonka akasa rutunje nisha kunyebaza wahiza kumbugana. Program ya sisimka ekirimu agenda omumisho and of course akasheshekerizo bako kutwa batwagambire ntuntureba hamwe tureyite binte bitwehingurize ntwenda turebe enkwatanisa y'omuzire n'omushomesa neyambeta omweji yeshemerire kubereho n'ebintu nkebyo omuhumuriza witu kandi of course n'omushomesa Charity omukyala Charity naza kuba ari aha atushobore ahashongejo y'omuzire oyino mwana ari kushoma ekikabe kiri kirungi waguma ha TV West tukaganira tukareba ejenkwatanisa okuyakubasa kutuyamba abana bitu bakakoraje omumashomero bitobwa hatikatiza mukwa mu kace tuza kuba ntugaruka mutakarika TV West. kandi nurebe ikintu cy'isi turi kweta okurwara naco hari uko turi kucyetegereza ko ahubwo ko kurwara no kugira amani make neshaga make ntabwo eco ko uri kuborwire utekateka ngo mumbaze nankari bwo burakuyamba ego cyo kurira kigiye cyo kurya mumbaze kukabiri kugaza hamagara amana konkati kiri kwija kubasika utari kuryaje numbazo bwo kosa utari kuryaje gugu base kuzomu mubiri kigura kuyamba nenga wotegurize umubazi cyo niki aho umubazi gwagutaga rwizemo ekikuburire kiguri gukora ntabwo yeco umubazi nabyo bibaga byo kurya turi kubasa kurumbazi ukwe waheza kumanya ikiguziro mu mubiri nawe uri kubasa kukiha uri kurusogo umubazi okumugarurize eco ikiri kubasa kumuyamba kugarukana amani kongo kamuhabura kugenda kukorese byayi nahaka ukugira gumani hati tukamanyira byone buhire shaka manyine ningati nyikira kwesinga konka iwe uri kuza kusiba haka imara kunaba utayesiga azurebe yawe ataruka nke okupieruka ari cyane cyiteka dosta utasitire nuteko kupieruka ikiri kumuyise shagama namizi miteko ko biri biki ikintu kiri kumanyisa yes karaka mukawa pieruka mtuwa yesiga hati ikindi inamani gari kwiganacha okwimuka nka kwerembera mukavura ni kemwe mu kahura oyina kazengerera oyino turo
umuyaga gahita yinagamira yuko nagaruka cyane mu bintu kumani kukwereka ngwaza amara go ine tigari kubasisa gukora kwenyine nabwecu umuraho mbigwase kugira aho gwihe cyo kweza rwamani ntabwo cyo washanga ngo toyine mani washanga ngo no peruka washanga ngo iwe aho wabiri no tambura tokitambura nkuko kuri kwetenga washanga temba no ruhuke mirundi litare hansi yejineji umanye ngo ishaga mejo nyinshi kuwo kurira utari kurira no yenda kurya nakamanyiso keshaga manche ahubwo ibyo kurya ibyomanyirire kurya umbiri uri kumanga utinde kiguri kuyihamo gukakwake cetingo cyo kurya ukuya wahindura ry'ibyo byo kurya nagwe rwetera kugira wanka ibyo kumbereza tibyakinga sira bwenda tukengo yanda ubwenje buryo mu mubiri ni burenje serize cyo kandi nakitse rero hariho kushanga ngo umuntu wamureba hamisho nashonko kwenda kuza kugwejejera ninga ucahinura cena ukashanga kuriya ni hera hariya akastara koko kumundo barabishanga ni hera ningo cihayo rurimi nuko shanga ni rwera ibyo byona ni bandi bikwereka mu testing marebe himuri ninga kuwo kuba kwata mu ngaro kagiroti uri kurabye muri kumungaro hatareshaga ma yuri kwiyaha aho banyiga nimba najina nyikiriza yirara hati rebo kuyagaruka yojubajuba kwega kana haraka kwijira wawe yati twarubwirebwa yo kugarukaho umuyingo ishagama yawe ninje kariri giye kunganya garuka kandi kuwo kuba kwata ahanakeja aha mubiri gwawe ukakururuti uri kukurukarikura ukashanga ngo umbiri kigwagaruka yaho nawe agomezi ni make azijuka ishagamira umwamizi menji ntabwo ishagamira yeri umwamizi make nabwo niko yaraze kuco mu nda y'umubiri nigoma ni make goragire niyo kasasiro nce yorashoze azejo kasasiro ko iri kubeta mugireyo yazo mu nda yapa iringa eka kunganya nkaho mpa niyebwe mu bukoko ubwo kurane beta infection yaba nyinje iryaho igitera maho agwo kuba amani ni make hakazamo acid nyinshi ndibaza kucemera bajengu baza arusazo ziyi twegiteho aha programu yareba hindijire ahita urwo bantu kwegesa okuwa kubasa kushikiriza biroto byawe ko nabenire bantu kandi tegatika ngo uza kushwera ntabasa kuba nanga ko mwikuru aineke mwani ni expectations zina binyi ko kana abawana ekeriyo kujya mu shwe bo musheja urukutina rahanga natabantu tayisa abantu abarabero mbintu nyamwinji konga bakatunge cyo barakwenda ituntu twatugamba rungereza mazima excuse me sir, although you are a teacher, we cannot keep quiet when you are leading us astray. Niwana huririre headmaster yemerera nawe yagamba kanta kataranye bire. I know. Familiarity breeds contempt. Headmaster yihayoruga. Yakuterog. Very good for. Sho headmaster asata jireba. Yega kurabiro mbinte baraberemu otunje kumanya no kwetegereza rero tunje cishumuruzo cyo kwangura kandi okega no kubicira nyensi kurunugira ngo toragire mu kanisa buriya bu school fees bura ukaba no yigomba kushoma kintu profession cye wabino ko abashomeza kunabemba rebo mu shomero ndabari smart bakabajwara bashomeza bitu bajwara impare ngufu na za stocking ndengwa za kaki abajenyi bitu nubabana batuganirira aha binte baraberemo kandi nubababina no bahabuzi obwa kubasa kukuyamba kushikiriza biroto byawe ranga kandi eto munsi konkanyizire kugashaki ndyaye gasiraki ndya kuna kuferizoba abandebere baryagambaki
reba hindujire nebereho buri sande shahi naze kiro aha TV West Honga. TV West Nehinda wabariwe akiri nitwe on program ya Sisimuka kandi tuchirimu ntugendo mbisho bitu ninyongera kwisia aba Stanbic Bank iwo rukwendo buhereza burungi obwo kubika sente obwo kufuna loans aha interest rate che teka aha aba Stanbic Bank binamataji okwetorora ihanga echo inokora no kwatendanga muntu okazayo okabatayira okareba products hamwe na services zabo kandi bo behireyo kutambura niwo omurugendo rwawe rokugigahara making a financial decisions ezishirereka kubonabona nabakafuna ukarara hero katoro ko makagawe police kabane kuronda burukashaha akujoremero kushoshora sente habwa interest rate yahigurta yaira itajidiona ya Stanbic Bank babase kushomesa okuwa kubasa kukozesa sente. Program ya Sisimuka uchiri mune jendo misho uchine hejemima ayebare kind of course ngokuna nagambire akashesha kantwenda turebe ahanshonga kwatine na nomukago ningashi ahagati y'omuzire na nomushomesa nigubasa kuyamba guta omweji abana bita babari yishomero ubwo mukago twagutaho nigubasa kubayamba batakasheshaka nyino mujenye kamperezo mugisha ayanjure tukumze mu misho na program ya Sisimuka na kwachi tebekanisa witu abaturikirize murirege murire kurungi n'abakutureba ugundo murundi na Simaruhanga kuje mu studio za TV West akashishaka kuganira nitwe aha muramwa gwito gwijanke kibuzo ngwe ngwatanisa yo mushomesa no muzire ikayambita umweji nijango twatanise no season yo garabana amashomero abamwe nugwe bashikireyo hazo kushoma kwina mataji ashatu amakuru harimo umweji harimo umushomesa harimo muzire hijaza yo tundo tafari konga twenda turebera izoba umweji na yambwata umuzire no mushomesa baba bakwatanise nabagambira karimwe nibikirizana kumwe batine kuskankane muguha na no utikirizana ahanshonga zimwe na zimwe nanye daho tubeno hitwatandikira inkwataniseji esheme kubanerebeketa inkwataniseji noreba okushoma ningashi education ninka triangle nebeko zireti hati aha mutwa higuraha nabariho umwana rero muzira risaideji na numushomesa risaideji hati omuzire numushomesa babiri nibo bakwatirana okushoma kumweji harga hakatafari kamwe ogo wahigura nagira ki nagwa obana ko muzire obana ko mweji abanyankore no bagira ngo n'imibiri kuzi kurwana ngo bunyansi nibwo buku zambara hati echo tuchikumanyisa ngo umuzire taine weaknesses ningo mushomesa taine weaknesses ningo mwana taine weaknesses ninga tari mu challenges nizibazirumu kongogo butafari bubiro muzire no mushomesa umugasho gwabwe hati no kwatanisa umugwere mwabwabwe na no mu challenges ziba kubona abazire mbabona challenges zabo kubamba shomesa abana esente tuzuruho ubundi umwana atakushomaje ubundi ahishomero ntare ubundi umukahari yebizubu umuzire nayo nebye bizubu na numushomesa nawe abayine challenges nko mushomesa abana nibingiye mishara tekizire nawe inabana beye nebizube byeye konka umukushoma oba umuzira inebizubuki umushomesa inebizubuki bashime kwamba kwatanisa kugira ngo bateke umwana bamha priority omweji nwashime kubari ari nwe tuwe natushime kwatire hamisho nikimanyisa ki umushomesa nubwo akobaye nebizubumuka ashemereye kubyebwa ndicho dakureba tokaza mukamwishomero kashanga umushomesa nyigire kwihaho bakiye binene korere yabo ningo bundi ntubatu trained kugira ngo ebizubu byawe bikomumuka ebye sente bikomeye ha muryango wahezo tukutaho mwishomero nojo ara face yaticha nkuko kureba ababuruzi benjiri
iwe tokareba gari yacu tutenar naba nahereza abandi amasiko ubu nubwo akaba naraba umbitarimo ati kimuyamba nombiza ubu no mukugumirwa kubasa kusupportinga abantu abariyo nahereza bakabasa ku realizinga goals zabo so umumbere yo kushanga umuzire nacyero umushomesa urubanje umwana wanje akaba naza ku grade ya kana ninga kabe nakora akata ku grade ya kana konkombe ushomesa we wa history cyane umuzire ogu nawe ko je ngu nawe taragizira ati nati na numwana ogwa kana aza kwikanyonka bugamba kari kunkati mwembi mwagwa umwana kwa kweza kuremwa kushoma hagwa umuzire hagwa n'umushomesa n'umwana n'abashomesa aho no ba failinga ati abashomesa nitugwa buri mwaka ninga shiti kaburi mwaka abo kuba success yawe nko mushomesa niba reflected umwana kuba bamurese kushoma kabandi yaba doctor kwa kufailinga hati yotoka aba wahika kandi uwanu hikira muyagwa so ato success y'umwana niye kudetermininga ubito muzire ubwo butafari bubiri bwa kwatanisaje gukora umurimo gwabwe umukoro umwana iki yakubiri naba umukushoma umicwe skills emotions mumpura umitwarize wabambuga nanguto so mindset umwana wena all round aspects zona zo mweji yaba successful yego kwari yaba successful ingaro ntuzitero muzire naki n'umushomesa okay aho no ituratandikire nkwatanisa yo muzire no mushomesa ne yambeta umweji benefits nizi benefits ni nyingi eyo kubanza umuzire no mushomesa umwana nabagira ishomero ukore ibintu kwege ibintu byinji konke chamani iki ensekura kakureba na academic performance ato muzire no mushomesa kuba kuheza kwatanisa umwana akora jyo mbyo kushoma uko mutwe oshanga katugira ngo umwana yabaye nebuzubu nko mukubara okwatanisa okutwaja umujumba kwetaka cooperation nimanza kumwe no cooperatinga numuganira umwana numugambaho utari kugambura hatu wabo richa origimema ongambira nabandi yomuzire tukonka otogo mwana katugire nka Charlotte otokubara kwe nabarabura hatu cheza kumugamba otinka nko homework ayizira tagikozire kandi nambe zakozire zona zimugwire kandi history ninde nagira ki nagikoraki hatu rero jo tatu umuzira kuguza tatu nkoreki hatwaragumye ikomuka umwongere time abase kubara kushoma rero nanye nakumwongera aho twata 6 ningo twa homework agume no mpereza time natukora akore practice time yakwa naje kugira ki naza ku improving hatu mwasharinga information mwasharinga obujunanizi bwa kandi mwasharingana na support mwembi muri no muyamba ubwo mwana Charlotte ku improving aki ahakubara so kuba kweza kwatanisa ba sharinga information ushanga umwana ya improving akubara ya improving mu aspects zona zo kushoma derina nahakoraje babasa kuhamanya nahakora kubahamanya rero baguma bamu supportingiri so umwana abasa ku improving a grade C. Okay, program ya sisimka echirimune jendo misho nkobwa hatkatizo mukahumuro kace turi muntu garuka tugamba ashonga ni yemwe nkwatanisa yo muzire no mushomesa ne yambeta omweji mutakarwa Vision aha myaka 80 bakuretera makoma butunu live on concert bwanyuma y'imyaka 25 bakaririrwe aba makoma bagaruka kutekiro camani eco kweshongora no kwisa urwa katanu ebiro mukaga byo kwa kashatu omwakogu aharukororo Independence Grounds Tera Star 25 okugura tickets ziyahashinje mitware 5 ahabwabona 15 ahabwa VIP 25 ahabwa VVIP wayende meza Tera not mushanju 58 chenda na mkaga 11 mkaga na mkaga taro kuguruza ticket aha miryango utakaburaho makoma live on concert Bishagikire Pacific Events Lion Records.
Western Hinda weberiwe akiri nitwe on program ya Sisimuka tucine umuhumuriza umushomesa umchara charity ashabahebwa kandi of course turi umuntu tureba okutwakubasa kuyamba abana bitu kucira mnonga abariyo mu mashomero so turi umuntu gamba hakwatanisa yawe nko muzire hamwe no mushomesa okora yamba abana bitu twatucira umuntu gamba wajero tobundi kuba kubana bagamba hamwe babaza kureba weaknesses zo mwana bunda hatakora je bitu wagamambu ayishomero tukuzayo kufuna academics zonka abo kitawazire tantu twarabana bita ishomero ahike mathi na English ebinde tukuberebera so n'ibintu cebye binde bitkwega ishomero hirewe bya academics ebinde binde bikuru harimo nk'imicwe harimo kwatanisa abajungu bajyanga unity is strength kandi hati o discipline ni nkoko kureba nko musiri rero umwana ni nko musiri then discipline ni nkoko kureba urwetorira umwana kumwereka boundaries koma utiba utakajuma abantu oyetwaze jo yumuko nabe ogurrekide burikiriza abashomese hurira abaziri bimureka umushepu otherwise hatariho discipline umwana ko shangirewe nakura vagaranta ushanga nahinduka ibya kwija kumuretera tabe cyashimye kuba naba in future so ati aishema ntuzayo kushoma ibyo mutwe twakigambire parts 3 ibyo mutwe ibyo mutima ekitweta emotions na nebyengaro skills ati byone ibyo mutwe no mutima nengaro nibiyambwa akatafari kakuru akuba kweta discipline kandi discipline nango mwana nabasa kwikamasi nkoko wakigamba konga aija akure ati ngibe bari bwashomere to kibyijuka konga values eziba kwimpatingire mu kiri muto nizo kiriyo nogendera bakakwegesa ngo ramisi abantu noja ku meeting abantu mpaka ofiri so njimanyise jo value yo ya outside academics a lifelong nogetaga for the rest of your life discipline ne kintu kikuru munonga kugira ngo nubwo kuzomwirwariro kashanga nansa atine ayine micwembi nokosebwa wanogenda umutaxi okashanga conductor ayine micwembi nokosebwa umushomesa yaba ayine micwembi nakosebwa konko bundo nojo shanga atinde ni nyanda rating academics konko bundo shanga umwana yakashoma byona P7 yashoma byona O level senior 6 imena senior nga university ayihamu moga gumushanga ne beka so ebindi byi important byamuyamba kuba beka kongo shanga master amuyambe nkoko emicho yirije kumuyamba for the rest of her life so cyo muno gamba omweji asheme kubalansinga byona omweji asheme kubalansinga byona haza toyino kuwa kuchikora umushomesa yatakwataganya no muziri tukizere kubona emishonga zimwe atunora twe tujye mu season yo kwakira abana no kubatwara ishomero stress twe n'abazire n'abashomesa ntumanya ukwakira abana basi abasinyano bembaza kumuruka umuzire takaguzire toilet paper fees takajibonire no mwanya bundi umwana yagwa gutabo yangu kubona so ayijana na emotions zeye no mwana na world depressed hato bundi mukikanka yishomero mushomesa yamjya to bucumuka wa leta busha twatushabire butano ashanga umuzire zarijire hato banotonga natwishiwo bucumugona na mwendo bwo kugira ki ubwo kutayi hato mwana batona party ikikire ni cya mami ikikire ni cya dadi ayishomero mujya ogumokere uyishe tushome extra lesson ngo mukasheshe ninga tujabu mu ruho muwaka hato muzira jya tunote kwa kubanza wasetura ki ente aba ba master bomba jang fees niziye hato mwana taguka nyorobero muzire ninga nyorobere ki umushomesa umwana ushanga conflicting loyalties hato kunumba mwikirizine mukwatanise omuzire akamanya ngo umwana nayitagwa ishomero kuraba umuhumu wakabatakatandikire okushoma kwergizoba na no umuzire akahereze bizubyo kajya tumanya no reba nywaka sente nikiyo munchi omunte mwene umwana ogutwamyamba mwene ogumukezi 11 umushagari amataga twara diary konka kwatesha hazishomero hatoshanga umwami takwatanise mukayambuga umwana stira ubutafara bwarwana natekwa kugira ki kugwa nko kutwatwabari umwana kuyakuba ayine emicwe mibi omuka iwo nko mushomesa ari kwakwasa kunyamba ningatecho nindiri nganacho muka apana umwana kwakuba ryo twatware kwatanisa nkimanyisa ngo bikuba yishomero nana omuka tubinywanise umushomesa amanye ebikuba omuka na no muzira amanye bikuba nkahi ahishomero rero umwana tumuyambe mbe nimanya ngo omwana kananka kwakuba gishomera abana abiha nico cyo kurebera ntuza nko mu nkiko nk'abashomesa batujya ngo haza abana banyu tumukubamanye
actually indeed nono shango mwana echa abinji echaryo muka charya yishomero omisho ga dadi naza kwija ati ina bendi njire kutayaya bayeta umwana ngo ajare bishe umwana kari umwana w'umusiramu kuyaba kombandi bajwara akajira kasikati kagufu kuba mzizengu dadi yija kugira ki kutayaya akiruka yajwara ikiringo shariyati yatahaka mutwe yije so abashomesa kwa mure bajangoriya shinu we shakiroriya mukashate biri byajwara yabiye ncumanyisa kishakire ki yabarya yishomero mbandi ticho dade cha kugira ki icyara kumanya ati baheza kunywanisa nka muzira kajya tumanya dade wa Shakira ati Shakira ubiyarya ati yajira kakomomu hato muzira manya umwana nari yata ayishomero nano muzira umwana nano umushomesa yashime kwa namanya umuka umwana natwaza ata kugira ngo hatabaho discord ukashanga umwana namangu arimo abantu babiri arimo umwana wayishomero nano umwana w'umuka wo ryo mukano basa kubiha no basa kwimika shamshanju zihangwe no basa kwanga gukora imirimo kungabo rya ishomero koreho mu wakati cya kumanyenka umwana wo kusinga yemicwe atogo umwana nabeshirikamo uje ushanga mwija mwakuza ikinyabibiri. Okay, so je kwatanisa neza no kuyamba umwana not only academics bitu na chaka aha discipline mununga all right kandi hari academics natikwa kuba ro discipline taro hando hakuba ro academics ataro discipline nabagenda bata babiri discipline ne yambera kimwe gukora academics. Okay. Twagamba wagamana n'ikinte cikwatinana n'umutima emotional nanye ndo yongere kuca explaining ati emotions nacyo n'ikindi kintu kikuru amuzire n'umwana bakwatanisa umwana ine parts nyingi aine part ya emotions ninga istweta feelings hazana part nkuru abako mwana yija ine feelings zigumire si feelings zirimo ka stress zirimo ko kwerarikira zirimo ko kukunda zirimo nko kwangwa nko muka ninga yishomero hatogo mwana yabashitamo mu kibina takugira ki takushoma tiyo nturebe kuzukuyamba umwiji kandi twarango kushoma tukuru ko bitabo kunga hato mwana kwakuba atakufiringa je ari mwa kushoma bitabo ari mwa kwataganisa nabandi cyumurema na socially so ato muzire no mushomesa baceza kwatanisa omuzira manyangwe kikuretero go mwana nahunama munonga imino mushomesa yaba naganira n'umuziri ubundi abanamanya ngo umwana wo gukatuka tukorese cyo kureberaho ahereze kuferwa nyine nkuru so ubundi cyikumushitamisa shitama we nko kashanga yinamerire aferirwaha nyine nkuru ahabo kuba ishe we yamugambira umuzire n'umushomesa bakwatanisa na nyine nkuru nango buyafa aba umuzira sheme kwa natwara ubujunanizwa bwo kubikirana tica w'umwana der hata akibana ija namwakira nabandi akaba namanyo kwa ramukika akabanza kamuhumuriza akamuhandore akibashita miwenga banamanye cyaragire ki icyara mugambiri konka twakuba hatariho communication hato shanga umwana kananga aferirwa umuzire ningo umuntu ari close hata kibaye yinamiriro mu kirasi umushomesa yo nashomesa acumbuza ati yo Sharon kota kureba numaha kijana za punishment ubundi amutera hati Sharon yaba ariyo mu grieving ticayagaraka yagira ki yamutera ubundi acyongeraho n'ikigambo hari abashomesa bine bigambo byabo hato umwanya gwo kushoma ushanga yarara yagera kimwumbusasi kongo mushomera sa yakimanyire hato shanga bata munka spiritual leaders ayishomero nka bacha plain bachibana bari mu fellowship zabo byamureka tushabire Sharon na feeling supported emotionally rena yakikomuka ushanga nabwe na feeling supported ati emotional security kwa umwana kwa kuba feelings zirindungi ukashanga mbwenu akuburikiro munda na no kushoma no shanga cyangwi na no mu discipline ngo shanga cyangwi konka atari kintu kigumire ko ku discipline ngo mwana aine emotional wounds katugire ngo mukayasiga mama natera nyina hati nawe kija ubundi violence haje watwara kacumuke amuterori ati uwije wano mujyango kuterana kubi nabata kucenga wo mama bakutera niki nakureba ngirisho ribi hato bundi mushomesa ndaje to gumwana ine chezo kumbe the problem is not a chezo ekizo no kujyango emotions zo go mwana ziruwunde nizenda kubanza kujanjabibwa kandi tino kutwakuzjanjaba umushomesa n'umwana n'umuziri babatakozere ki babatakwatanisha kandi abazi atabashomesa bano ramba training okutura kora emotions z'umwana kunga abazire tuba trained binebe byabo bya nature nyowe shibwe ni nyoko nakuzere ndiye fuzi tinda kuzire kunga yibwa kumanya ngo wetu wogwe kandi ubwire buriya bukabutaryoogwe kandi nabwe cyo wabona bwini
umwana atakutekwa kugira ki kibonabona so umwana kwa kuba supported arekeraho kwera arekera feeling loved tare kintu kirungi ngo umwana kuba nahurira ngo nakundwa umukana yishimye nakundwa kandi nibamucenga bako muko shanga natebeza mami ahari ticha wanje yankiriza itunyonga umwana kijanja atunyonga ati director yangu ato mutwe director wishomero rye chongecho chamishemeza mbwenu mu director yamukwato mutwe that is an emotional contact attachment so oshanga ngu omwana ya feeling loved takuba naruta n'ubushesha naza kushuma kandi kuba kugira ngo shango kide cyagamba cyo kutaha nabwo reba nataha kozire ki ashemerirwe so oshanga twayorora umwana all round atari kugira ngo twayorora umutwe haza arece chanting kira kureba ebishani bishatu ushanga umwazimbira umutwe ayijuze mu chemistry biology byo nawo zimbira umutwe kunu yahururukire tayine mutuma abo kuba yagwa muntu namutera panchi tayine empathy shanga gomokire kifuba akatwe karakake nkimanyisa ki ngo twa ogwe nabari empowered a part ya emotions na feelings yo mutuma konko mutwe tagizire ki taryini ningo ndijo shanga otuguru notkono tunywarize umurye ki cyane cyane kimanyisa ki mukamoreka mukamwegese byo mutuma nabimanyaki mwabimwegesa ebyo mutwe nagira ki nabimanyajya amanya nko kuza kuteka ikitocho cyata kunga wambyo tukwato kishuburi hate ingaro zete zikugira ki tizikukimanya so ko kuheza gukora emotional part watwaiza kwata emotions atoshanga wako yorora umwana all round wena akuze alright twagamba academics twagamba discipline twagamba na emotional support na security is it benefits ze kwata nseji nizi benefits ze eje kwata nsa kiringo ko kureba atunoreba umwana kutwakuza mu perspective yo kuragura umwana umukushoma katuje na tuyo ntumaragurira umurye byona hatwakuba yine kizibu umicwe umuzire n'umushomisa mbakwatanisa wari twacumanya kare na no mu academics cumanya ryari kare na no mu emotions mwana mukwatanisa no mucumanya kare cya yabuza umushomesa konkashi ya cyamcereza ndiki aza namhe kifubiro ahabwo kubanyiciro tagizere kitayogiri mwene kwari kwisha tichata kumwongera kindi kifubiro hatu mu identifying ekizubu cyo gumwana ngo no kuoga konka kuoga kwa muretera yafubirwa kandi okufubirwa kwa muretera yacererwa hatu warebe bizu byagumanira ki konka byareto ekizubu kimwe so no ya identifying ekizubu cyo mwana kare umanyo takunda kuoga hata kikayishomera nubi yakwacererwe umushomesa takinga time mwago kuburambira hansi wacererwa bendi hata muyamba amanya agwashemekwa nagira ki na nababurizo umwana ntwa identifying ebizu byabo kare kandi ekikurema umuzire no mushomesa nimanyikiriza ngo tucuro nyo tinkwikiriza ngo hari umwana are beyond redemption no kugira ngo tutakamanyire tubayambe tuta so ko kweza kumanya ikizubu cyo mwana ubundo manyango ubundo bw'umwana akakurura mu community yaho yabana nje cyakujumira abantu hato bacyo bishogo umwana bwencha rude hati nyina mugambira tazataka humuro wabishe nkuru bakaba bambarisa hato mushomesa manyango ezo imchagizire ki ajihirokwe hata identifying ikizubu kare umwana babaraka ku rectifying konka mwa mutakwatanisa iwo no gumano mango mwana na juma abantu ninga nakirerwa kumbe kizubu kirinkahi kiryomuka ningo shange kizubu kiryomuka umuzire watakumanga kirya ishomero rather umuzire atakumanya ngo nikirgankahi ahishomero hato shanga no janjaba ubonero bugwiri ngoko kuterwa umutwe ukarya panado kandi ubwe uyu numushwije hato kwatanisa nkwijja kutuyamba ngo umwana ogunayo ayino mushwija katugire ngo mbye micwe then mumanya mu addressing ikihikizo direct ezindi muzireba nka symptoms izaretwa ikizubu cyenyine so muza identifying kare mudiringa nazo hatoshanga umwana yahwerwa kandi no manya nk'abajungu kuba kugira ngo stitch in time saves now 9 so ko kucha identifying akarushanga cyangwa okujanjaba okusinga iki kimwarinda kikakurura kimwe ninko burire wabumanya kare no ware symptoms obundo kikanjiro mbashaho kare nchibasa kuyamba than warinda bukakura ukakata point ukashanga nezimwe bundi remedies bakutiro zitakabasa kuyamba so reka tugezeho abashomesa na nabazire twatagane tuchumutendo mission program ya system ka ubundi ndijo benefit yakubasa kubereho other than ebito abatwagambire benefit hendijo ni moral ninga character development ujo mwaine character yininga morals ati okumoldinga omwana ninga kumubumba noro omwana nakurara muto psychology yene jangu nakura n'ubwongo buri blank
byone byakwega nabyega yaheza kuzarwa noguma aha kuko kuro mbumbi nabumba nkenyungu engaro nizo bazine kwatanisa zije atutwe twakashe apati yo kutahwaka kakavu tukateho kongeje ngaro yanetaho kaveje kiriyo nekoro rugaga ikikurugamo nikiba kitari nyungu so omuzire no mushomesa basheme kwamba kwatanisa kumoldinga character y'umwana. For instance, aro values eziri important ezitwantu isitiri ngombana umwana nko kugamba amazima ngici tweta honesty nko kutakinga responsibility kore wayate chikopo ojiroti I am sorry nko ku respecting abatahi bawe hato shanga muri numwegesa bana ngo kubihaniki nukubi nangwana n'umushomesa na abashomesa nibamba kora school rules and regulations twatwagize n'urwo school rules n'urwo rwo kuyamba umwana kumanya atwaze boundaries ziha hato shanga ngo omuziro ryo no leto umwana ningo ryasumu no mwana ishomero mbajya ngo kubihaniki nukubi kongo muzira ryasumu natwara umwana ishomero katugire ngo yahikankarwe bwona bacumbuza ngo oraya tukashikandi yahahe nyina ha posta tunonahika hato ino mwana kuri wayishomero cyana mbyato kubihaniki nukubi kandi daddy ariyo nabihahasumu ati wo kareba nkakantu kace deri nyencha kare ochiba no mubuzani oto yate chikopo noha hati ahunam na waje ati nyotinyi ahabo kubaro discord ishomero nagamba maze makace yamshanga bihire na holding a responsible kongo mukabo kujango dad ninga mami tuba kuchemphasizing ngo tugamba mazima oshanga hato mukakwa kukagira ki values eza zireka ishomero so character y'umwana erimwa kuba shaped into ichakwikiri cyo so okumolding a character umuzire n'umushomesa bashime kugambe language kutotwagira ngo kwibana kubi nukuki kubi kongo umushomesa atija kweta nko muzire atija tugambe aha issues zo mwana wawe ngo ahabwenje atumanyogo mwana wo kureba atabandi bamba bari mu class atuwo mushanga rya kantini hatumuzira akajya tukashikare nabaye ninjara ati uno ndakora iki musheme kwa n'umugamba language emwe nangwa no mushomesa yakora inshobe umuzira sheme kuba nagamba no mushomesa umwana atariho ngo kutukikoro makagitu okukitakire dadi na mami kuzaho mukatwereka ngo imwe mwine disagreements kandi kumukuba mukwati nabana takubakora bari mu kituyi nana manyati dadi kiyagamba mami nawe ni cyaragire ki mami kiyagamba dadi ni cyaragamba kuza gukora so likewise na n'umushomesa n'umuzire abana tubasheme kutureba mu kituri twaba twine ubutikirizana sheme kubantu banza tuyaho umwana nangwa nico kurebera kuba kweta nk'umuzire ubundi umwana mjango bashitamya hera katebe rero mbanza muganire byabo kongo mwana katine padzi ati mwenu atomuzira expressing ece mubyo twunga naba nazetaga mwenu utorekera umwana ngo muzire no mworo kandi mwenu akabari nijana bwena nabeji twajereje disconnection tukashanga tugamba different languages na babasa ku taking advantage of that they always will umwana isha kubihati ticha yanje mecha abana bitu bacha kutugamba ibintu binja kuja ticha yanje mecho riba ngo niwe ticha takachikora aha ati no yamba umwana kandi ikindi harakantu kayo nkaza habwo butikizana bw'abashomesa n'abana mu mashomero ushanga umuzire nati na contactinga umuzire umushomesa ati ngaho cyo wagamba ati kamugende mugambire ngo umwana yanje ngo ticha yamugira ngo nebi bitama atoje twunda kigambe ubundi ticha takamba yasinga umwana wa kandi ndido bumu ko kugenda wakigamba kiretera umwana yawe yabona atoshanga umuzire yacunama konko bwinji ko kubenoje ubundi ticha na hayine nk'ikintu kiyagamba akarabaho kesemwe aho umushomesa yabe nashoma abatatereze bitabo umwana bakamba mweta Karisa hatuwe ticha yashoma Clarissa yayita Karisa yamuterera insho biyoha ya Clarissa ati kitabo cyawe kira hano hato umwana bwo kutinda ticha tiyamugambira ati kitabo canje konka kuyekana batayi barukurira bajya ngo kitabo cyawe cya Clarissa niyo bakiza ki bakintera so kuyakira muka agambira muka mami weye ati cyatakumanya kushoma ati yantera ngo kitabo tukani nyowende Karisa tindi yoha tindi Clarissa hato muzire yabatagizere ngo mwana kajya ticha bishoku we ticha wa muringo ki atakumanya kushoma izina ukamwere ko ticho bundi yakore inshobe yashoma kubi mwene inshobe nizibaho then ukagamba nati cyo kamujyo to mwana haza wamutera kitabo kitariki nati chaka chi receiving abakwa nabareke kugira ngo numarika nashime kwa nati receiving in good faith akaja sora tichitabo cy'iki cya Clarissa sorry nguterire busha soro mushiki wanje ningo mojo wanje and tukukira hata ho naho hariho buzubu umushomesa takwenda kusingwa n'umuzire takwenda kusingwa tinkumanya bwaci obumwe bashomesa binje no taking a pride umukuba tough
like ukashanga nayenda abana bamutine yaretwa hariya birukange yaba ari ya duty ensiyone gwa hansi na higoro ejeje ni tradition itwakuriremo education niko kuzo mu history education ushanga teacher akabari akayi no bushoborozo bwona kandi teacher kana amanya byona kandi umwana katine cyakugira ki which was not the case. So tuchiriyo nturwana no kurwo muri yejo traditional belief yo kugira ngo umushomesa imyondo kutandika kushomesa ko abantu mbajyangu ngwasha ngo umushomesa abana mbamukunda ngo gomanye ngo that effective. That is not the case. No basa kuba effective, no basa kupanishinga umwana o enforcing school rules and regulations konkastira abana bagire ki bakunde omwana nabana amanyati bantereki kandi nashobya we no bwako nayihakana akayiko mama ticyanyo yanterera shatinya nakiba umutuma gona namwe no yagira ki no yaki so kuko mukwatanisa kureba mwenshobe so abashomesa na nabazire by the way tusheme kwandi shomesa by example so kwa no yeso mwana nkwara hatingi mtayiwagire ngo sorry iwo kuwa amhati ngaho ncyota kugira ngo sorry nakuterera ushana ntachimanyire and chukwihaho ka certificate kawoninga diploma yegizire ki eyo yine nikiretera ho kugarukana kwawe n'umwana kandi umwana bagiye numanya bone unono megesa wamugira sorry naija natyansha baki okusasibwa konga instead uko kuzaye kandi ko kuno mkwataho atabana ati tunoshasha na yishine minister atuno ayanga kumfollowinga no mu kitabo mwene ushanga umwana wawe yija kozere na ku just because ukagambira teacher inshoba yagizire ki aho yari so tukwatanisa abashomesa n'abaziri twene tukwatanisa ito twe home picture tumanye ngo ito turya amatafari ebyemizube byawe ati wana otemba madaru kuza higuru idara turi kugira tukayando batamununga nirgiye hangana mpaka urukutemba mpaka kirenkahi ahamwe so twikirize abana batukorese nkidara ito turubakuru twe controlling ebizube tutakare tumwana yabimanya kunga tuba supporting ba realizing goals zabo. Alright, tushimtu tugenda umesha na program ya sisimu ka ukakati zo mkaumuro kachen tuza kwa ntugarika mtakarga TV West. Uganda's ultimate TV dating show, Hello Mr. Right, is back only on Star Times Makurachika. Hello Mr. Right Season 3, where intentional guys face confident ladies. I have a girl already, but I'm looking for another one. Where charm, swag, and money meets beauty. To give me 500 right now. Confidence and yash, all on one big stage. Want to be part of the show? Visit Star Times branches near you and register now. Auditions start on 20th February 2026 at Star Times headquarters, Solis House, Lumumba Avenue. For details, call 0317 117 700 or 0200 117 700. Turn up your vibe for the only TV dating show in town. Hello, Mr. Right Season 3. Love, vibes, drama. TV West Nehinda program echiri sisimka wabari wachiri nitwe and of course chine mjenyi witu umchara charity ashaba ahebwa turi muntu gamba ahashonga yo kwatanisa kwabazire na numushomesa okukora yamba bejibitu no basakustera no TV noti chenda anana mwenda twakushaba kora tuteresimu ojezaho chendeza volume ya TV yawe ningo yire hari tubase kurizinganaje hati twareba benefits zenkwatanise omuzira koreki omushomesa koreki omweja koreki bari mnonga ate ibyo muzira kora twanutsa ko pickinga numbi twaganira ati nkimanyisa ngo umuzira uko muzire nararumuka umushomesa nararayishomero konka amashomero ninge education system ikataho umuringo guba kubasa kurebana
for example batwete mu nkiko omuziro fube nkoko kutekwa ko atendingo rukiko rwa saa kono rwa nigina na nokusinga orebwe ngo urukiko rwakweta ishomero wazayo nangwa no mburungi buri muzira katwira umwana akumurka kwetamu ugamba na class teacher yaine issues zemico yogamba ubundi na house teacher deru o interacting n'abashomesa so tuzo mu nkiko z'abashomesa tumanye progress y'abana bito mu byo kushoma umbyo feelings na no mbya skills ahibagira ki ahibahika deru tukwatanise n'abaziri n'abashomesa umuzire kindi kintu cyakora kuba rahereza umwana homework mbakira kubaha package kunga it is unfortunate ushanga umuzire yagarura umwana amazire myeze biro mu cyumuro atakora package mbayambe bakoreza homework baba ryo mukani we byindo byo juste mu joti sha kurugeze sha kwikeze nezo kushoma gendo ze kugira ki uze kushomera icya yabahire then umuzire ikindi cyakubasa kora aganire je no mushomesa no mu ryo muko mushomesa tarho umugambe hoje ikindi cyo kwita wamweta Mr. Maka ni ngomwa bwo kujya atubishi Maka ariyo mi na shomesa biology Maka ogwe. Hello. Yes, Steve. Oliro tasebo. Ndokorondo mwabara kubya nayi. Takwachira mbe za TV West. Mugamba na Ambrose change oga ekero jontungu da kudagare tumamo. Alo barumwe soko. Abana kubora Yesu n'amazga gumvire n'abashomesa. Oga abo kushanga abazire wokushanga binobere mu bwabo. Omuzira ija ishomero atumiza tubura mwana wanje rero izana za kidoko nangwa ndo mwoba mwikiruza rero bamuteka mu staff room mwana babwira za kidoko omuzira yesharingo kushanga ubwemu ari mu tunane vuba kandi ubuno rero abayezo saninga bakamadisha menshi batashamo kandi cyongera ngo nacyo nikiba kitari cyo guteka rero bonne cyangwa yakandi abo kushanga abazira nini tubashomere Mwana nabyo mwana kusema ko kwegereza ko byo ndabatafireho azoshanga ngo mwana mutira kabata ku kizeke cy'umuntu ndamba rero bakuriyetinga environment gumere ahabwa abana rero bundi kiremetse bundi abana kukuraje na kukwata mtana bashomesa nangwa n'ababire babo bakanye kigubeni ngamba omurubyo no kugira ngo habo twazaje omubantu bo no mu society kushanga ngo nabo mwabazire no bakwanga twanga abana babo kuko menye izindi nyanga bitaha mu society ubundi abana bakote mico mbi ubundi atabire n'abazire babo kuko abantu bakuru mwe no kutwaza de chikuru munonga nicyo chikuretera generation za kopa minga zatoya amwe rwabyo na tatunga generation z'umunji ecyamuheru abana n'abasigara bajya abana nena banyakore bakaba cyo kumungu twingane tahama ahamargo noshanga abazire n'abajya mu gusembera z'abana kujya kujya no kushama amwa meza beno shanga ngo mwana atakwikiriza n'ivyo mukuru ngo wagire ya ngiro omwicuzo omwana nanda utwaye ngejo twingane we n'abazire be abuko bakacimumanyiza niyo kabingira tabana baba bateke hanga hari tabana ubundi barije kubateka ariko bakija bakajogana na munongo mu bakabanda bakuru mu society niyo bari munonga. Okay, wabare munonga Ambrose omunyarubare wabare munonga konda TV West yagameche tuchurunje munonga omuzire nabasakora umuga gweye nangwe kwatanitseho no mushomesa batoshange hati society yo mwana yari mujyaba niyo yamufeire influence no kugira ngo rizo atwafokasinga butafari bushatu bubiri rather y'umuzire niyo mushomesa kunke byo kuyambo kwega mu government amaka religious. Hello. Oriro tasebo. Ko ndimwe rikimanye ndane nami kinga toto ko cyabazira ko ndabanga kurenga ngito ngi tukuru na mashimiro garinge ko gitakurenga abana byinshi byakara ko rero nda kwa kara kandi bakanibiri ko abana baryo kurengi ariko ndatekereza abasumira bagabiri ndatika kuparamikana n'abana kumanda ngabo ndetse na chikese cyo zibone hatukunye nasanga abandi bakini cyafika cyo mu hano binini otherwise rikimanye Uganda n'abagozi mutoro nanso toto Uganda. Okay.
nitwe nitukugonza muno agamba kintu nahura kintu kya skills yo kwegesa abana ebintu bikwatine na skills of course na n'emico mirungi twakigambiriho kumwegesa karicura munecha accommodating haza nacyo n'umuzire kuba bajya ngo umwana hati kandi utajya utito witu umwana tahata bajya ngo baze kuhinga ati ngo bakora faringa agriculture kuba bajya ngo abana baze kuhinga ushanga batakutwara abana amashomera gine za projects za kabeji ngo mbahinga kunkati umuzire nakwatanisa n'umwana babajya ngo Hello Sebo Rirota ndireje Sebo Rirota Ireje twakwachira ari na kuleta na muramusaho yagarukamo amazina mushaka byaje bakazi zo kugamba Uganda yogera tugenda kuburira ari bambi gusobeso yo mwaniriza ari Sebo niba rero ndabiyayogete kubane bitinga byogete sijya koranye institution tingo kubiriza abazadde bateka kolegana wakati w'abasomesa abana nabo benyini urango mwana umara umutera we kolegana yenye bisigadde bijja kwanguwa akademikale bijja kubati mwanguyiza empisa peza bulijjo era abasomesa ngoma n'okubafuula mikwano gye bana omwana ensobi gy'abayina mu mpisa tezigenda bulungi era bakugamba nti omwana ali bwati ne bwati ate abazadde balimu okubeera bamukono gaabwe oba okyalidde ku baana gabo abasomesa baweeyo kasente abasomesa bajja kwanguyira okubeera nti bakubulira ekikwatagana ku mwana wo omwana bwafunye wiitingi y'okusoma era ajja kupapa mwanguyira omuyamba abazadde abamu tibeefiirayo naddala omwana amusindidde kusoma yagenda amusindikidde basomesa abasomesa bamusindikidde tolinaawo ngeri kijja okwasaganyemu nabo okubeera nga muyamba omwana oyo ebali kuweereza nsigadde mutawa byagikana Okay, tuyanzize nnyo mutawe tukwagala nnyo mukwano gwaffe actually yagamba ekyo kintu nomana omuzire omushomesa yamuterese mataze omwana waabwe ate ojo ishomo tuganire abazire bingi nibatera waja hawe gwe nayenda sente ninga yakoraki aza ekyo kyokwenda sente ini ishomero omuzire ashemekwa atakushashura mushomesa mushomesa nashashurwa wamuhira omurumu kandi wamuhira omurumu neri institution ningeri government so ekyo kinkurre special mu mashomero abato kugira ngo waza ishomero ngo omuzire gye kiwamushoka ishemekwa neba token yo kwebaza kandi no muzire kora beno gikora umwana mutamworeka ngo nekituga umworeko ticha napereza ochiko openly utachimushoka ngo uyiba kandi no mushomesa ni wotenda ngo bachifiki ngoku kware wasima ticha wamuretera tray y'amahuri tichiri kituga wasima ki wasimu umushomesa konko muzire mu feeling free umuzire twashemekwa nashashura kandi abashomesa nichitu degrading awashanga no expecting umuzire ngo agire ki ngo akutugire konka kasimo kamurga mutuma ninjya kurga institution nendijo na kandi kikiriza bwana akakirwa kandi institution izo kujya zituno icyo tukuza kukikiza kankiza kutushisa abantu baragire ki tubarakenge ubwo muzire nabandi no wagamba nshonga yo kugira ngo kukwatana so umwana ashemeye kumanya ngo muzire no mushomesa mbakwatanisa for his own good kumwe mwija mutamurambika kuza kutera nko muzire yagamba katobwe nimumwa setting ati mwasha mwateka gukora timu rubambara yo kumcekereza to guiding more than we punish konkati Uganda tuchira kupanishinga kusingo kugira ki nubajangura mbere otenakora kingura mbere babanza bakwikumi bataka kugamba icyo wagira ki cyo wakora so namwatiminga apu kandi okusheminga omwana kugira ngo mwamutera asembere mwamutera abashomesa bona bariho bazire cyo kintu kishikire okukemura omwana nikibasa gukora mo hamuda no kugira ki no kumuhwera akagambo kawo kamuheru mbudacika buce munonga akagambo kanje kamuheru abazire n'abashomesa twine kwatanisa obatukunda obatugira ki obaturemo tusheme kwa turi team ngukura team za mirimo ngukura team z'empira goalkeeper yabatakwasire gora nubwo aba defender bakudefendinga defender yabata defendingire nubwo ba striker kuri abakunyisa kuno nabwo babanyisa so twatanisa abazire n'abashomesa na nubundo butafari nkutwagambo nka community twatanise tuyamba abana aba babase kurgamo kibakwenda kandi priority tugume tugite aha mwana kandi mumanye ngo omwana tumuzugu kware yashobya omwana inshobize niza kwegeramo so kwara ashobye utamurgo oti yashisi mirundi igano tinka mugambere ngo ataka kubihe mirundi eshatu tati yabihiwe gwakana iwo ruhanga kusasire mirundi yengaye so tutaba giving up on them tugumento ba supporting adeni tukwatanise kuturashobeza n'abazire n'abashomesa tusasirane umwanya kujya ngo abashomesa kananga yakutinyusho muri kananga tindigarakayo utaka abashomesa bakakora iki neki tuje kuba ntushobezana
alright twabare munonga sima byone bo wagamba ndo muzire wabo ryokwe ntwamya ni umushomese wabo ryokwe ntwamangwine ecahinduka reka twatanise tubase kuyamba abana bitu abenje bitu tukame twenda gumizamo bitobwire bwatwaho katuzomka muno kace ntuza kwantugarikana muze ibisisi no akushemeza kusashayisha tu mutakarga TV West. Akashanshara chakamuza ibisinsino nakakushibwaho ngo nywe kabiriti wamara kunywa kabiriti nuhurira wabakurungi amagara gona waba kabiriti. Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment, knowledge creation,